Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea mālō e ngāue lahi mei he feituʻu takitaha ʻoku mou ʻi ai. Ko e tuʻunga ʻo e fakahohaʻa ni, ko e ʻamanaki ke fakahoko ʻa e fili fakafofonga ki he council hotau kolo ni. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke fakahoko atu ʻa e mahuʻinga ʻa e fili ni. Ko hoʻo kau mai ki he fili ni, ʻoku ne fakaʻatā ai koe ke ke kau ki he alēlea ʻi he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi hotau kolo ni. Ko hoʻo fakahoko hoʻo fili ʻe tokoni ia ki he kakai ʻoku nau puleʻi hotau kolo ni. ʻOku ui nautolu ko e kau councillors, pe ko e kulupu ʻoku nau fakalele hotau kolo ni. Ko e kau fakafofonga ko eni, ko kinautolu ʻoku nau fai tuʻutuʻuni ki he ngaahi meʻa lalahi ʻe tolu. ʻUluaki, ngaahi ngāue ʻa e community. Ko e ngaahi ngāue hangē ko e paaka, laipeli, ngāue ki he tānaki ʻetau ngaahi veve, hūfanga he fakatapu, pea mo e ngāue ki he hala puleʻanga. Ko hoʻo fili ʻe tokoni ia ko hono fakalele ʻa e ngaahi ngāue ni. Ko hono ua, tuʻunga fakalakalaka ʻa e community. Kau ki ai ʻa e palani ngāue ki he ngaahi fale nofoʻanga, ngaahi ʻapiako, mo e ngaahi ngāue ʻi he senitā ʻa e community, pe ko e community house. ʻOku tokoni hoʻo fili ke fakapapauʻi ʻoku tokangaekina ʻa e ngaahi fiemaʻu ʻa e fāmili fakalūkufua. Ko hono fakaʻosi, mālohinga hotau leʻo. Ko ʻetau kau kotoa ki he fili ni, tautefito mei he ngaahi fonua kehekehe. ʻE mahino ange ai ki he kau fakafofonga ni ʻa e tokolahi ʻoku tau kau mai ki ai. ʻOku tokoni eni ke langa hake ha community ʻoku fakatoukatea ʻi he tafaʻaki kotoa mo talitali lelei ʻa e kakai kotoa pē ki he kolo ni. Kapau ʻoku ke ʻosi fakatauʻapi, ʻoku ʻi ai ʻene uesia koe ʻi he taimi ʻoku hiki ai ʻa e ngaahi totongi, pe ko e rates. Pea kapau ʻoku teʻeki ai ke ke fakatauʻapi, ʻoku kei ʻi ai pē ʻene uesia koe. ʻO hangē ko e māʻolunga ange ʻa e ngaahi totongi rates, ʻe malava ke ne fakatupunga e hiki e totongi hoʻo nofo pe ko e rent. Manatuʻi, ko hoʻo fili ʻoku mahuʻinga. Kau leva ki he teu fili ʻoku ʻamanaki fakahoko. Ko e founga ia ʻe lava ai ke ke tokoni ki he maʻumaʻuluta hotau kolo, pehē ki he fāmili mo honau kahaʻu. Te ke lava ke ke kau mai ki he fili ni ʻo kapau ʻoku ke taʻu 18 pe lahi ange, nofo Nuʻusila, pe ko e resident, pe ko e tangataʻi fonua Nuʻusila koe, pe ko e citizen. Kapau kuo ke ʻosi lēsisita, ʻe ʻoatu leva ʻi hoʻo puha meili ʻa e ngaahi pepa ke fakahoko ai ʻa e fili ni. Kapau ʻoku teʻeki ke ke lēsisita, ʻe malava pē ke ke kau ki he fili ni ʻo ngāueʻaki ʻa e special vote pe ko e fili makehe. Te mau loto lelei ke tokonia koe ʻi he tafaʻaki ko eni. Mālō ʻaupito.